Vous écoutez Poésie complète, tome 1. Un livre écrit par Théophile Gautier et lu par la voix modélisée de Joël Paré-Beaulieu. Avertissement. Cette nouvelle édition des Poésies complètes de Théophile Gautier est divisée en 3 séries. 1. Les 2 volumes que nous publions. 2. Les Émaux et Camée. Le poète ayant donné lui-même, en 1872, une édition définitive des Émaux et Camée, nous n'avons pas eu à nous en occuper. Voici comment nous avons procédé pour les 2 premiers volumes. En principe, nous avons adopté partout l'ordre chronologique. Le premier volume s'ouvre donc par les Poésies parues en 1830, qui se terminaient par la pièce intitulée Soleil couchant. Elles furent remises en vente en 1832, avec adjonction d'une préface, de quelques pièces nouvelles et d'Albertus, en un volume portant le titre de Albertus ou l'âme et le péché. C'est ce volume, daté de 1833, qui nous a servi de modèle. Théophile Gautier y ayant fait quelques corrections, en 1845, lors de la publication de ses poésies complètes, nous avons respecté ces corrections. Des nécessités typographiques avaient forcé l'éditeur de 1845 à diviser la première partie de l'œuvre en 4 groupes: élégie, paysage, intérieur, fantaisie. Par suite de cette disposition, les titres avaient été remplacés par des numéros, les épigraphes et les dédicaces avaient disparu, la préface d'Albertus avait été supprimée. Quelques pièces du recueil de 1832 avaient été omises dans celui de 1845. Nous les avons remises à leur place et réimprimées pour la première fois. 3 autres, au contraire, qui ne figuraient pas parmi celles du volume de 1830 à 1832 y avaient été mêlées par erreur. Nous leur avons rendu leur place dans le second volume. En même temps que nous avons restitué aux poèmes leur classement primitif, nous les avons réimprimés tels qu'ils étaient dans l'édition originale, avec leurs titres, leurs dédicaces et leurs épigraphes. Enfin, nous avons rétabli la préface d'Albertus en tête de la première partie de ce premier volume, lequel se termine par les pièces composées de 1833 à 1838 et qui furent publiées pour la première fois à cette dernière date à la suite de la Comédie de la Mort. Tel est le plan du premier volume. Le second volume comprend La Comédie de la Mort, 1838, Don Espagna et les poésies diverses, 1838 à 1845, conformément au texte de l'édition de 1845. Or, toutes les poésies publiées depuis 1831 jusqu'à 1872, restées éparses dans les journaux et les revues, et que le poète n'avait pas pris le soin de réunir. Enfin, toutes les poésies absolument inédites dont nous avons retrouvé les autographes. Dans ces 2 volumes, nous avons daté les morceaux chaque fois qu'il nous a été possible de le faire avec certitude. Un grand nombre de pièces et de fragments avaient disparu lors des diverses réimpressions. Nous les avons rétablis. Pour la publication des poésies inédites et des poésies posthumes, nous avons, après mûre réflexion, adopté une règle inflexible dont nous devons rendre compte au public lettré. Nous avions à choisir entre 2 méthodes. Il nous fallait ou publier tout, ou faire un choix. Nous nous sommes rappelés que notre mission était de recueillir et non de juger. Il nous a semblé que nul éditeur honnête et respectueux n'avait le droit de dire « Théophile Gautier aurait publié ce morceau » ou bien « Il eût supprimé celui-là ». Nous n'avons donc rien supprimé. Avons-nous retrouvé toutes les poésies inédites de Théophile Gautier? Nous répondons sans hésiter « Non ». Nous savons pertinemment qu'il en existe beaucoup d'autres encore. La certitude nous en a été acquise par le grand nombre même des pièces que nous avons découvertes. La preuve incontestable nous en a été fournie à diverses reprises au cours même de nos recherches. Nous faisons ici appel à tous ceux entre les mains desquels se trouvent des manuscrits de Théophile Gautier,
Nous les supplions de nous en donner communication. Nous leur rappelons que c'est pour eux un devoir sacré de probité littéraire, de rendre à l'œuvre du poète tout ce qui lui appartient. Monsieur D. Septembre 1875. Préface. L'auteur du présent livre est un jeune homme frileux et maladif qui use sa vie en famille, avec 2 ou 3 amis, et à peu près autant de chats. Un espace de quelques pieds où il fait moins froid qu'ailleurs, c'est pour lui l'univers. Le manteau de la cheminée est son ciel, la plaque son horizon. Il n'a vu du monde que ce que l'on en voit par la fenêtre, et il n'a pas eu envie d'en voir davantage. Il n'a aucune couleur politique. Il n'est ni rouge, ni blanc, ni même tricolore. Il n'est rien. Il ne s'aperçoit des révolutions que lorsque les balles cassent les vitres. Il aime mieux être assis que debout, couché qu'assis. C'est une habitude toute prise quand la mort vient nous coucher pour toujours. Il fait des vers pour avoir un prétexte de ne rien faire, et ne fait rien sous prétexte qu'il fait des vers. Cependant, si éloigné qu'il soit des choses de la vie, il sait que le vent ne souffle pas à la poésie. Il sent parfaitement toute l'inopportunité d'une pareille publication. Pourtant, il ne craint pas de jeter entre 2 émeutes, peut-être entre 2 pestes, un volume purement littéraire. Il a pensé que c'était une œuvre pie et méritoire par la prose qui court, qu'une œuvre d'art et de fantaisie où l'on ne fait aucun appel aux passions mauvaises, où l'on n'a exploité aucune turpitude pour le succès. Il s'est imaginé, a-t-il tort ou raison, qu'il y avait encore de par la France quelques bonnes gens comme lui qui s'ennuyaient mortellement de toute cette politique hargneuse des grands journaux et dont le cœur se levait à cette polémique indécente et furibonde de maintenant. Pour les critiques d'art ou de grammaire qu'on pourra lui adresser, il y souscrit d'avance. Il connaît très bien les défauts et les tâches de son livre. S'il n'a pas évité les uns et enlevé les autres, c'est qu'ils sont tellement inhérents à sa nature qu'il ne saurait exister sans eux. Du moins, c'est l'excuse qu'il donne à sa paresse. Quant aux utilitaires, utopistes, économistes, saint-simonistes et autres qui lui demanderont à quoi cela rime, il répondra « Le premier vers rime avec le second quand la rime n'est pas mauvaise », et ainsi de suite. À quoi cela sert-il? Cela sert à être beau. N'est-ce pas assez? Comme les fleurs, comme les parfums, comme les oiseaux, comme tout ce que l'homme n'a pu détourner et dépraver à son usage. En général, dès qu'une chose devient utile, elle cesse d'être belle. Elle rentre dans la vie positive, de poésie elle devient prose, de libre, esclave. Tout l'art est là. L'art, c'est la liberté, le luxe, l'efflorescence, c'est l'épanouissement de l'âme dans l'oisiveté. La peinture, la sculpture, la musique ne servent absolument à rien. Les bijoux curieusement ciselés, les colifichets rares, les parures singulières sont de pure superfluité. Qui voudrait cependant les retrancher? Le bonheur ne consiste pas à avoir ce qui est indispensable, ne pas souffrir n'est pas jouir, et les objets dont on a le moins besoin sont ceux qui charment le plus. Il y a et il y aura toujours des âmes artistes à qui les tableaux d'Ingres et de Delacroix, les aquarelles de Boulanger et de Decamps sembleront plus utiles que les chemins de fer et les bateaux à vapeur. À tout cela, si on lui répond « Fort bien, mais vos vers ne sont pas beaux », il passera condamnation et tâchera de s'amender. Il espère toutefois qu'on voudra bien lui savoir gré de l'intention. Maintenant, 2 mots sur ce volume. Les pièces qu'il renferme ont été composées à de grandes distances les unes des autres et imprimées au fur et à mesure sans autre ordre que celui des dates qu'on n'a pas indiquées. L'auteur n'a pas eu la prétention de faire des monuments. Les premières se rattachent presque à son enfance. Les dernières, le poème surtout, le touchent de plus près. Les plus anciennes remontent jusqu'en 1826. 6 ans, c'est un siècle aujourd'hui. Les plus modernes sont de 1831. On verra s'il y a progrès. Ce sont d'abord de petits intérieurs d'un effet doux et calme, de petits paysages à la manière des Flamands, d'une touche tranquille, d'une couleur un peu étouffée, ni grande montagne, ni perspective à perte de vue, ni torrent,
ni cataracte. Des plaines unies avec des lointains de cobalt, d'humbles coteaux rayés où serpente un chemin, une chaumière qui fume, un ruisseau qui gazouille sous les nénuphars, un buisson avec ses baies rouges, une marguerite qui tremble sous la rosée. Un nuage qui passe jetant son ombre sur les blés, une cigogne qui s'abat sur un donjon gothique. Voilà tout. Et puis, pour animer la scène, une grenouille qui saute dans les joncs, une demoiselle jouant dans un rayon de soleil, quelques lézards qui se chauffent au midi, une alouette qui s'élève d'un sillon, un merle qui siffle sous une haie, une abeille qui picore et bourdonne. Les souvenirs de 6 mois passés dans une belle campagne. Ça et là, comme une aube de l'adolescence qui va luire, un désir, une larme, quelques mots d'amour, un profil de jeune fille chastement esquissé, une poésie toute enfantine, toute ronde et potelée, où les muscles ne se prononcent pas encore. À mesure que l'on avance, le dessin devient plus ferme, les méplats se font sentir, les os prennent de la saillie, et l'on aboutit à la légende semi-diabolique, semi-fashionable, qui a nom Albertus, et qui donne le titre au volume, comme la pièce la plus importante et la plus actuelle du recueil. Si ces études franches et consciencieuses peuvent ouvrir la voie à quelques jeunes gens et aider quelques inexpériences, l'auteur ne regrettera pas la peine qu'il a prise. Si le livre passe inaperçu, il ne la regrettera pas encore. Ses vers, lui, auront usé innocemment quelques heures, et l'art est ce qui console le mieux de vivre. Octobre 1832. Poésie 1830 à 1832. Oh, si je puis un jour. A. Chénier. 8. Méditation. Ce monde où les meilleures choses ont le pire destin. Malherbe. Virginité du cœur, hélas, sitôt ravie. Songes riants, projets de bonheur et d'amour, fraîches illusions du matin de la vie. Pourquoi ne pas durer jusqu'à la fin du jour? Pourquoi? Ne voit-on pas qu'à midi, la rosée de ses larmes d'argent n'enrichit plus les fleurs, que l'anémone frêle, au vent froid exposée, avant le soir n'a plus ses brillantes couleurs? Ne voit-on pas qu'une onde, à sa source limpide, en passant par la fange y perd sa pureté, que d'un ciel d'abord pur un nuage rapide bientôt ternit l'éclat et la sérénité? Le monde est fait ainsi, loi suprême et funeste, comme l'ombre d'un songe au bout de peu d'instants. Ce qui charme s'en va, ce qui fait peine reste. La rose vit 1 heure, et le cyprès 100 ans. Moyen Âge. Y eut un grand et vieil chastex, à Messire Rivin qui fut ex, autour, donjon, mâchecoulis, fossé d'Iave net rempli, murs de fines pierres de taille, couverts d'engins pour la bataille, ancien fabliau. Quand je vais poursuivant mes courses poétiques, je m'arrête surtout aux vieux châteaux gothiques. J'aime leurs toits d'ardoise aux reflets bleus et gris, aux faîtes couronnées d'arbustes rabougris, leurs pignons anguleux, leurs tourelles aiguës, dans les réseaux de plomb leurs vitres exiguës, légendes des vieux temps où les preux et les saints se groupent sous l'ogive en fantasques dessins, avec ses minarets mauresques, la chapelle dont la cloche qui tinte à la prière appelle. J'aime leurs murs verdis par l'eau du ciel lavée, leurs cours où l'herbe croît à travers les pavés, au sommet des donjons leurs girouettes frêles, que la blanche cigogne effleure de ses ailes, leurs ponts-levis tremblants, leurs portails blasonnés, de monstres de griffons bizarrement ornés, leurs larges escaliers aux marches colossales, leurs corridors sans fin et leurs immenses salles, où comme une voix faible erre et gémit le vent, où, recueilli dans moi, je m'égare, rêvant, paré de souvenirs d'amour et de féerie, le brillant moyen âge et la chevalerie. Élégie, I. Dame d'amère déesse, pour votre grâce avoir, vous offre ma jeunesse, mes biens et mon avoir. A. Chartier. Nuit et jour, malgré moi,
lorsque je suis loin d'elle, a ma pensée ardente un souvenir fidèle, la ramène. Il me semble ouïr sa douce voix, comme le chant lointain d'un oiseau. Je la vois avec son collier d'or, avec sa robe blanche, et sa ceinture bleue, et la fraîche pervenche de son chapeau de paille, et le sourire fin qui découvre ses dents de perles, telle enfin que je la vis un soir dans ce bois de vieux ormes, qui couvre le chemin de leurs ombres difformes. Et je l'aime d'amour profond, car ce n'est pas une femme au teint pâle, et mesurant ses pas, au regard nuagé de langueur, une Anglaise morne comme le ciel de Londres, qui se plaise, la tête sur sa main à rêver longuement, à lire Grandisson et Werther, non vraiment, mais une belle enfant inconstante et frivole, qui ne rêve jamais, une brune créole, aux grands sourcils arqués, aux longs yeux de velours dont les regards furtifs vous poursuivent toujours, à la taille élancée, à la gorge divine, que sous les plis du lin la volupté devine. Paysage. Omnia plenis rura natant fossis, P. Virgilius Marot. Pas une feuille qui bouge, pas un seul oiseau chantant, au bord de l'horizon rouge, un éclair intermittent. D'un côté rare broussailles, sillon à demi noyé, pans grisâtres de murailles, saules noueux et ployés. De l'autre un champ que termine, un large fossé plein d'eau, une vieille qui chemine avec un pesant fardeau, et puis la route qui plonge dans le flanc des coteaux bleus, et comme un ruban s'allonge en minces plis onduleux. La jeune fille. La Vierge est un ange d'amour. A. Guiraud. Dieu l'a faite une heureuse et belle créature. Inédit, me. Brune à la taille svelte, aux grands yeux noirs, brillants, à la lèvre rieuse, aux gestes sémillants, blonde aux yeux bleus rêveurs, à la peau rose et blanche, la jeune fille plaît, ou réservée ou franche, mélancolique ou gaie, il n'importe. Le don de charmer est le sien, autant par l'abandon que par la retenue. En Occident sylphide, en Orient périe, vertueuse, perfide, sous l'arcade mauresque en face d'un ciel bleu, sous l'ogive gothique assise auprès du feu, ou qui chante ou qui file, elle plaît. Nos pensées et nos heures, pourtant si vite dépensées, sont pour elle. Jamais, imprégné de fraîcheur, sur nos yeux endormis un rêve de bonheur ne passe fugitif, comme l'ombre du cygne, sur le miroir des lacs qu'elle n'en soit. D'un cygne nous appelant vers elle, et murmurant des mots magiques, dont un seul enchante tous nos mots. Éveillée, sa gaieté dissipe nos alarmes, et lorsque la douleur nous arrache des larmes, son baiser à l'instant les tarit dans nos yeux. La jeune fille, elle est un souvenir des cieux, au tissu de la vie une fleur d'or brodée, un rayon de soleil qui sourit dans l'ondée. Le Marais à mon ami Armand, Ainsi près d'un marais on contemple voler 1000 oiseaux peinturés, Amadi Jamin. En chasse et chasseuse, Alfred de Musset. C'est un marais dont l'eau dormante croupit, couverte d'une menthe par les nénuphars et les joncs. Chaque bruit sous leur nappe glauque fait au cœur des grenouilles rauques exécuter 1000 plongeons. La bécassine noire et grise y vole quand souffle la bise, de novembre au matin glacé. Souvent, du haut des sombres nus pluviers, vanneaux, courlis et grues y tombent d'un long vol lassé. Sous les lentilles d'eau qui rampent, les canards sauvages y trempent leurs coups de saphir glacé d'or. La sarcelle à l'aube s'y baigne, et quand le crépuscule règne, s'y pose entre deux joncs et dort. La cigogne dont le bec claque, l'œil tourné vers le ciel opaque, attend là l'instant du départ, et le héron aux jambes grêles, lustrant les plumes de ses ailes, y traîne sa vie à l'écart. Ami, quand la brume d'automne étend son voile monotone sur le front obscurci des cieux, quand à la ville tout sommeille, et qu'à peine le jour s'éveille, à l'horizon silencieux,
toi dont le plomb à l'hirondelle toujours porte une mort fidèle, toi qui jamais à 30 pas n'a manqué le lièvre rapide, ami, toi, chasseur intrépide, qu'un long chemin n'arrête pas. Avec Rasco, ton chien qui saute à ta suite dans l'herbe haute, avec ton bon fusil bronzé, ta blouse et tout ton équipage, viens t'y cacher près du rivage, derrière un tronc d'arbre brisé. Ta chasse sera meurtrière, aux mailles de ta carnassière, bien des pieds d'oiseaux passeront, et tu reviendras de bonne heure, avant le soir en ta demeure, la joie au cœur, l'orgueil au front. Sonnet I. Au seul ressouvenir, nos rapides pensées volent dans les étoiles. Théophile. Aux vitraux diaprés des sombres basiliques, les flammes du couchant s'éteignent tour à tour. D'un âge qui n'est plus précieuse relique, leurs dômes dans l'azur tracent un noir contour. Et la lune paraît, de ses rayons obliques argentant à demi l'aiguille de la tour, et les derniers rameaux des pins mélancoliques dont l'ombre se balance et s'étend alentour. Alors les vibrements de la cloche qui tinte, d'un monde aérien semble la voix éteinte, qui par le vent porté en ce monde parvient. Et le poète, assis près des flots sur la grève, écoute ses accents fugitifs comme un rêve, lève les yeux au ciel, et triste se souvient. Serment. L'on ne seuste en nulle terre nulle plus belle corps de femme qu'ère. Roman de la rose. Par tes yeux si beaux sous les voiles de leurs franges de longs cils noirs, soleils jumeaux, doubles étoiles, d'un cœur ardent, ardent miroir. Par ton front aux pâleurs d'albâtre, que couronnent des cheveux bruns, où l'haleine du vent folâtre parmi la soie et les parfums. Par tes lèvres, fraîches églantines, grenade en fleurs, riant corail, d'où sort une voix argentine, à travers la nacre et l'émail. Par ton sein rétif qui s'agite et bat sa prison de satin, par ta main étroite et petite, par l'éclat vermeil de ton teint. Par ton doux accent d'espagnol, par l'aube de tes 17 ans, je t'aimerai ma jeune folle, un peu plus que toujours, longtemps. Les souhaits. Quelques bonnes fées urgellent, promettant palais et trésors, aux filleuls mis sous sa tutelle, pour te promener t'aurait-elle ravi sur son nuage d'or. Joseph Delorme. Si quelque jeune fée à l'aile de saphir, sous une sombre et fraîche arcade, blanche comme un reflet de la perle d'Ophir, surgissait à mes yeux, au doux bruit du zéphyr de l'écume de la cascade, me disant « Que veux-tu » Large coffre plein d'or, palais immense, pierreries. Parle, mon art est grand. Te faut-il plus encore? Je te le donnerai. Je puis faire un trésor d'un vil monceau d'herbes flétries. Je lui dirai, je veux un ciel riant et pur réfléchi par un lac limpide. Je veux un beau soleil qui luise dans l'azur, sans que jamais brouillard, vapeur, nuage obscur ne voile son orbe splendide. Et pour bondir sous moi, je veux un cheval blanc, enfant léger de l'Arabie, à la crinière longue, à l'œil étincelant, et comme l'hippogriffe, en une heure volant de la Norvège à la Nubie. Je veux un kiosque rouge, aux minarets dorés, aux minces colonnes d'albâtre, aux fantasques arceaux, 2 pendants décorés, aux murs de mosaïque, aux vitraux colorés par où se glisse un jour bleuâtre. Et quand il fera chaud, je veux un bois mouvant de sycomores et d'yeuses qui me suivent partout au souffle d'un doux vent, comme un grand éventail sans cesse soulevant ses masses de feuilles soyeuses. Je veux une tartane avec ses matelots, ses cordages, ses blanches voiles et son corset de cuivre où se brisent les flots, qui me bercent le long de verdoyants îlots, aux molles lueurs des étoiles. Je veux soir et matin m'éveiller, m'endormir au son de voix italiennes, et pendant tout le jour entendre au loin frémir le murmure plaintif des eaux du Bendemeer ou des harpes éoliennes. Et je veux les seins nus,
une almée agitant son écharpe de cachemire au-dessus de son front de rubis éclatants, des spahis, un harem, comme un riche sultan, ou de Bagdad ou de Palmyre. Je veux un sabre turc, un poignard indien, dont le manche de saphir brille, mais surtout je voudrais un cœur fait pour le mien, qui le sentit, l'aima, et qui le comprit bien, un cœur naïf de jeune fille. Le Luxembourg. Enfant, dans les ébats de l'enfance joueuse, J. Delorme. Au Luxembourg souvent, lorsque dans les allées gazouillaient des moineaux les joyeuses volées, qu'au baiser d'un vent doux, sous les abîmes bleus d'un ciel tiède et riant, les orangers frileux hasardaient leurs rameaux parfumés, et qu'en gerbes les fleurs pendaient du front des marronniers superbes, toute petite fille, elle allait du beau temps à son aise jouir et folâtrer longtemps, longtemps, car elle aimait à l'ombre des feuillages fouler le sable d'or, chercher des coquillages, admirer du jet d'eau l'arc aux reflets changeants, et le poisson de pourpre, hôte d'une eau d'argent, ou bien encore partir folle et légère tête, et trompant les regards de sa mère inquiète, au risque de brunir un teint frais et vermeil, livrer sa joue en fleurs au baiser du soleil. Le sentier. En une sente me vint rendre longue et estroite, où l'herbe tendre croissait très drue. Le livre des 4 dames. Un petit sentier vert, je le pris, Alfred de Musset. Il est un sentier creux dans la vallée étroite, qui ne sait trop s'il marche à gauche ou bien à droite. C'est plaisir d'y passer, lorsque met sur ses bords, comme un jeune prodigue, égrène ses trésors. L'aubépine fleurit, les frêles pâquerettes, pour fêter le printemps, ont mis leurs collerettes. La pâle violette, en son réduit obscur, timide essaie au jour son doux regard d'azur, et le gai bouton d'or, lumineuse parcelle, pique le gazon vert de sa jaune étincelle. Le muguet tout joyeux agite ses grelots, et les sureaux sont blancs de bouquets frais éclos. Les fossés ont des fleurs à remplir 20 corbeilles, à rendre riche en miel tout un peuple d'abeilles. Sous la haie embaumée, un mince filet d'eau jase, et fait frissonner le verdoyant rideau du cresson. Ce sentier tel qu'il est, moi je l'aime, plus que tous les sentiers où se trouvent de même une source, une haie et des fleurs, car c'est lui qui, lorsqu'au ciel laiteux la lune pâle à lui, à la brèche du mur, rendez-vous solitaire, où l'amour s'embellit des charmes du mystère, sous les grands châtaigniers au bercement plaintif, sans les tromper jamais conduit mes pas furtifs. Cauchemar. Bisois qu'elle ne conscoiffe à marou-garou ne marnaf, ancien proverbe breton. Jamais je ne dors que je ne meurs de mort amère, les goules de l'abîme. Attendant leurs victimes ont faim, leur ongle ardent s'allonge, leurs dents en espoir rongent ton sein. Avec ses nerfs rompus, une main écorchée qui marche sans le corps dont elle est arrachée, crispe ses doigts crochus armés d'ongles de fer. Pour me saisir, des feux pareils aux feux d'enfer se croisent devant moi. Dans l'ombre des yeux fauves rayonnent. Des vautours à cou rouge et chauve bâtonnent mon front de l'aile en poussant des cris sourds. En vain pour me sauver, je lève mes pieds lourds. Des flots de plomb fondu subitement les baignent. À des pointes d'acier, ils se heurtent et saignent, meurtris et disloqués. Et mon dos cependant, ruisselant de sueur, frissonne au souffle ardent, de naseaux enflammés, de gueules haletantes. Les voilà, dans mes chairs palpitantes, je sens des becs d'oiseaux avides se plonger, fouiller profondément, jusqu'aux os me ronger, et puis des dents de loup et de serpents qui mordent comme une scie aiguë, et des pinces qui tordent. Ensuite le sol manque à mes pas chancelants. Un gouffre me reçoit, sur des rochers brûlants, sur des pics anguleux que la lune reflète. Tremblant je roule, et j'arrive squelette dans un marais de sang. Bientôt, spectres hideux, des morts au teint bleuâtre en sortent 2 à 2, et se penchant vers moi m'apprennent les mystères que le trépas révèle au pâle feu d'atère de son empire. Alors, étrange enchantement,
Ce qui fut moi s'envole et passe lentement à travers un brouillard couvrant les flèches grêles d'une église gothique aux mauresques dentelles. Déchirant une proie enlevée au tombeau, en me voyant venir tout joyeux, un corbeau croasse, et s'envolant aux steppes de l'Ukraine, par un pouvoir magique à sa suite m'entraîne, et j'aperçois bientôt, non loin d'un vieux manoir, à l'angle d'un taillis, surgir un gibet noir soutenant un pendu. D'effroyables sorcières dansent autour, et moi, de fureur carnassière. Agité, je ressens un immense désir de broyer sous mes dents sa chair et de saisir, avec quelques lambeaux de sa peau bleue et verte, son cœur demi-pourri dans sa poitrine ouverte. La demoiselle à mon ami Alphonse B. Insecte agile, cuirassé d'or, âme, t'as-tu? Là, de bleuâtres demoiselles fêtant du nénuphar les hôtes bienheureux, éventail animé, se balancent sur eux avec leurs frémissantes ailes, scintinent. Sur la bruyère arrosée de rosée, sur le buisson d'églantier, sur les ombreuses futaies, sur les haies croissant au bord du sentier, sur la modeste et petite Marguerite qui penche son front rêvant, sur le seigle, verte houle que déroule le caprice ailé du vent, sur les prés, sur la colline qui s'incline vers le champ bariolé de pittoresques guirlandes, sur les landes, sur le grand orme isolé. La demoiselle se berce, et s'il perce dans la bruine au bord du ciel un rayon d'or qui scintille, elle brille comme un regard d'Ariel. Traversant près des charmilles, les familles, des bourdonnants moucherons, elle se mêle à leurs rondes vagabondes, et comme eux décrit des ronds. Bientôt elle vole et joue sous la roue du jet d'eau qui, s'élançant dans les airs, retombe, roule et s'écoule en un ruisseau bruissant. Plus rapide que la brise, elle frise, dans son vol capricieux, l'eau transparente où se mire et s'admire le saule au front soucieux, où, s'entr'ouvrant blanc et jaune près des aunes, les deux nénuphars en fleurs, au gré du flot qui gazouille et les mouille, étalent leurs deux couleurs, où se baigne le nuage, où voyage le ciel d'été souriant, où le soleil plonge, tremble, et ressemble au beau soleil d'Orient. Et quand la grise hirondelle auprès d'elle passe et rit d'applis d'azur, dans sa chasse circulaire, l'onde claire, elle s'enfuit d'un vol sûr. Bois qui chante, fraîche pleine d'odeurs pleines, lac de moire, coteaux bleus, ciel où le nuage passe, large espace, monts aux rochers anguleux. Voilà l'immense domaine où promènent ses caprices, fleurs désert, la demoiselle nacrée, diaprée de reflets roses et verts. Dans son étroite famille, quelle fille n'a pas 20 fois souhaité, rêveuse, d'être comme elle, demoiselle, demoiselle en liberté? 1830. Les deux âges. La petite fille est devenue jeune fille, Victor Hugo. Ce n'était l'an passé qu'une enfant blanche et blonde dont l'œil bleu, transparent et calme comme l'onde du lac qui réfléchit le ciel riant d'été, n'exprimait que bonheur et naïve gaieté. Que j'aimais dans le parc la voir sur la pelouse, parmi ses jeunes sœurs courir, voler, jalouses d'arriver la première. Avec grâce, les vents berçaient de ses cheveux les longs anneaux mouvants. Son écharpe d'azur se jouait autour d'elle par la course agitée, et souvent infidèle, trahissait une épaule au contour gracieux, un sein déjà gonflé, trésor mystérieux, un col éblouissant de fraîcheur, dont l'albâtre sous la peau laisse voir une veine bleuâtre, dans son petit jardin que j'aimais à la voir, à grand-peine portant un léger arrosoir, distribué en pluie, à ses fleurs desséchées par la chaleur du jour, et vers le sol penché, une eau douce et limpide, à ses oiseaux ravis, des tiges de plantain, des grains de chènevis. C'est une jeune fille à présent blanche et blonde, la même, mais l'œil bleu, jadis pur comme l'onde du lac qui réfléchit le ciel riant d'été, n'exprime plus bonheur et naïve gaieté. Far niente.
Quant à son temps bien le sut disposer. 2 parts en fit dont il souloit passer, l'une à dormir et l'autre à ne rien faire. Jean de La Fontaine. Quand je n'ai rien à faire et qu'à peine un nuage dans les champs bleus du ciel, flocon de laine nage, j'aime à m'écouter vivre et libre de soucis, loin des chemins poudreux, à demeurer assis sur un moelleux tapis de fougères et de mousse, au bord des bois touffus où la chaleur s'émousse. Là, pour tuer le temps, j'observe la fourmi qui, pensant au retour de l'hiver ennemi, pour son grenier dérobe un grain d'orge à la gerbe, le puceron qui grimpe et se pend au brin d'herbe, la chenille traînant ses anneaux veloutés, la limace baveuse au sillon argenté, et le frais papillon qui de fleurs en fleurs vole. Ensuite je regarde, amusement frivole, la lumière brisant dans chacun de mes cils, palissade opposée à ses rayons subtils, les 7 couleurs du prisme, ou le duvet qui flotte en l'air comme sur l'onde un vaisseau sans pilote, et lorsque je suis lasse, je me laisse endormir au murmure de l'eau qu'un caillou fait gémir, où j'écoute chanter près de moi la fauvette, et là-haut dans l'azur gazouiller l'alouette. Stance. La jeune fille rieuse, Victor Hugo. Vous ne connaissez pas les molles rêveries où l'âme se complaît et s'arrête longtemps, de même que l'abeille, en un soir de printemps, sur quelques boutons d'or, étoile des prairies. Vous ne connaissez pas cet inquiet désir qui fait rougir souvent une joue ingénue, ce besoin d'habiter une sphère inconnue, d'embrasser un fantôme impossible à saisir. Ces attendrissements, ces soupirs et ces larmes sans cause, qu'on voudrait mais en vain réprimer, cette vague langueur et ce doux mal d'aimer, pour un objet chéri ces mortelles alarmes. Vous ne connaissez rien, rien que folle gaieté, sur votre lèvre rose un frais sourire vole, votre entretien naïf, sérieux ou frivole, est égal et serein comme un beau jour d'été. Sur votre main jamais votre front ne se pose, brûlant, chargé d'ennui, ne pouvant soutenir le poids d'un douloureux et cruel souvenir. Votre cœur virginal en lui-même repose. Avenir et présent, tout rit dans vos destins. Vous n'avez pas encore aimé sans être aimé, ni, retenant à peine une larme enflammée, épiez d'un regard les aveux incertains. Jeune fille, vos yeux ignorent l'insomnie. Une pensée ardente et qui revient toujours ne trouble pas vos nuits tristes comme vos jours. Votre vie en sa fleur n'a pas été ternie. Ainsi qu'un ruisseau clair où se mirent les cieux, dont le cours lentement par les prés se déroule, votre existence pure et limpide s'écoule, heureuse d'un bonheur calme et silencieux. Promenade nocturne. Allons la belle nuit d'été, Alfred de Musset. C'était par un beau soir, par un des soirs que rêve, au murmure lointain d'un invisible accord le poète qui veille, ou l'amante qui dort. Victor Pavie. La rosée arrondie en perles scintille aux pointes du gazon, les chardonnerets et les merles chantent à l'envi leurs chansons. Les fleurs de leurs paillettes blanches brodent le bord vert du chemin. Un vent léger courbe les branches du chèvrefeuille et du jasmin. Et la lune, vaisseau d'agate, sur les vagues des rochers bleus s'avance comme la frégate au dos de l'océan houleux. Jamais la nuit de plus d'étoiles n'a semé son manteau d'azur, ni du doigt, entr'ouvrant ses voiles, mieux fait voir Dieu dans le ciel pur. Prends mon bras, ô ma bien-aimée, et nous irons, à deux, jouir de la solitude embaumée, et coucher sur la mousse, ouïr. Ce que tout bas, dans la ravine où brillent ces moites réseaux, en babillant l'eau qui chemine compte à l'oreille des roseaux. Sonnet 2. Amour tant vous est servi sens pecas et sens failimen, et vous savez qu'en petit ail a vu de Josimène. Peyrols. Ne sais-tu pas que je n'eus honte d'elle plaisir ni un seul bien? Marot. Ne vous détournez pas, car ce n'est point d'amour que je veux vous parler. Que le passé, madame, soit pour nous comme un songe envolé sans retour,
oublier une erreur que moi-même je blâme. Mais vous êtes si belle, et sous le fin contour de vos sourcils arqués, luit un regard de flamme si perçant, qu'on ne peut vous avoir vu un jour sans porter à jamais votre image en son âme. Moi, mes traits soucieux sont couverts de pâleur, car dès mes premiers ans souffrants et solitaires, dans mon cœur je nourris une pensée austère, et mon front avant l'âge a perdu cette fleur qui s'entr'ouvre vermeille au printemps de la vie, et qui ne revient plus alors qu'elle est ravie. La basilique. The pillared arches were over their head, and beneath their feet were the bones of the dead, the lay of last minstrel. On voit des figures de chevaliers à genoux sur un tombeau, les mains jointes. Les arcades obscures de l'église couvrent de leurs ombres ceux qui reposent. Goerès. Il est une basilique aux murs moussus et noircis, du vieux temps noble relique, où l'âme mélancolique flotte en pensées indécis. Des losanges de plomb saignent les vitraux coloriés, où les feux du soleil teignent les reflets errants qui baignent les plafonds armoriés. 100 colonnes découpées par de bizarres ciseaux, comme des faisceaux d'épée, au long de la nef groupée portent les sveltes arceaux. La fantastique arabesque courbe ses légers dessins. Autour du trèfle mauresque, de l'arcade... Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.